dwóch. Ok, cześć. Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić techniką wyciskania na ławeczkę. Jak robić stylem w trójboju i kulturystycznym. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, jak w ogóle łapać sztangę. Większość instruktorów Wam mówi, że łapać na szerokość barki. A jak to jest na szerokość barki? Najprościej jest symulować wyciskanie stojąc. Czyli jak tutaj złapiemy sztangę, tak będzie nam wygodnie na ławeczkę wyciskać. Dlaczego? Ponieważ nie wyciskamy barkiem zbyt szeroko, bo to się nie wyciśnie. Czyli podchodzę po sztangę, wtedy z boku i łapię sobie, jak jest wygodnie do wyciskania stojąc. Łapię, ok, tak jest mi wygodnie, odkładam sztangę i się patrzę, jak mam łapane. I tak samo będę łapał przy wyciskaniu uderzenia sztangi. Także jak już uchwyt mamy załatwiony, przechodzimy do pozycji na łapce. Pierwsza sprawa. Jeżeli ktośkolwiek Wam powie, kiedykolwiek w życiu, powiedz do łapki, usiądź, połóż się tak płasko, złap sztangę i wyciskasz. To ktoś jest psychiczny. Po pierwsze to jest tak. Jeżeli tak się położymy na płasko, to się robi dwie rzeczy. Po pierwsze bark jest wypchnięty do przodu, czyli automatycznie wydłuża nam się ruch. I po drugie ciężar jest dystrybuowany po przedramieniu aż do pleców. Klatka jest skręśnięta, zero efektywności. I jak ja będę wyciskał, to sztanga będzie naciskać tutaj na ten staw. I możemy sobie pozrywać ścięgna, kontuzja klatki gwarantowana. Teraz jak należy to zrobić, żeby się ustawić prawidłowo i wykorzystać maksymalną siłę? Czyli robimy w ten sposób. Trzeba zamknąć do boku, będzie lepiej widać. Teraz tak, ułożenie stóp. Stopa musi być za kolanem, czyli tutaj. To jest pierwsza rzecz, żeby tak była stopa. Nie tu, nie przed kolanem, tylko za kolanem. Czyli się ustawiamy. Mam stopę za kolanem, łapię sztangę i się podnoszę. Ja jestem niski, więc nie jest lepiej to zrobić w ten sposób. Zwyczajnie łapię sztangę i się cały podnoszę, opuszczając barki na dół, bo jak mówiliśmy, bark jest do przodu, to jest źle. Muszę go wycofać, ten bark, spiąć łopatki z tyłu, czyli robimy takie coś. I teraz się kładę i widzicie, stopy mam za kolanami. To jest bardzo ważne. Jestem cały sztywny. Czyli jak ja wezmę sztangę, nie ma takiego czegoś, że będę coś latał, coś tego. Jestem cały usztywniony. I przede wszystkim sztangę łapiemy z całej siły, ponieważ jak złapię nie z całej siły, to tracimy siłę, tracimy moc. Trzeba sztangę złapać maksymalnie, najmocniej jak możemy. Ta pozycja gwarantuje, że zaangażujemy jak najwięcej mięśni w podnoszenie. Jak widzieliście, zrobiłem lekki mostek, że tutaj można wsadzić rękę pode mnie. Jeżeli ktoś ma problemy z tym tutaj, nie musi tego robić. Wystarczy, żeby podnieść klatkę do przodu. To jest najważniejsze, żeby klatka była wypchnięta, barki cofnięte do tyłu i wtedy zaczynamy wyciskanie. Teraz gdzie wyciskamy? Sztanga nie ma spadać gdzieś tu, czyli na brzuch. Ona ma spadać tutaj, pod klatkę. Dokładnie jak kończy się sutek, pod nim musi lądować sztanga. Bo to jest najkrótsza droga. I teraz. Będę wyciskać, czyli jest cyk i góra. Tu, widzicie, nie jest tu, tylko tu. Za sutkami i do góry. Nie ma takiego czegoś, że sztanga idzie w prostej linii. To jest błędna informacja, nie wiem kto to wymyślił. Który się mówi, że sztanga ma iść w prostej linii. Nasze ciało nie jest biomechanicznie przyzwyczajone do takiego ruchu. Dla nas to jest nowość. Dla naszego ciała. I dlatego ta sztanga będzie szła lekkim łuczkiem. Nie całkowicie tak, aż byśmy jest całkowicie źle, ale leciutkim łuczkiem. I teraz łokcie. Łokcie nie mają iść tak na zewnątrz, bo jak pokażę, zwróćcie uwagę na łokcie, nie? Jak łokcie mają iść? Nie w ten sposób, bo jak już mówiliśmy, w ten sposób najbardziej
one mają iść mniej więcej w ten sposób. Czyli tak jakbym z tego boku będzie lepiej widać. Zobaczcie na moje łokcie. Nie idą tak, prosto w dół. To jest taki jakby łukiem. One schodzą tak, do środka i wracają. Środek, powrót. Środek, powrót. Środek i powrót. Tak to ma wyglądać. Różnica między trójbojem a wyciskaniu kulturystycznym jest taka, że dla trójboisty i w ogóle specjalisty od wyciskania to jest podnoszenie, czyli ta pozycja, którą prezentowałem, umożliwia zaangażowanie jak najwięcej trudniejszych w podnoszeniu. Kulturysta nie musi tak się ustawiać wcale, bo im chodzi tylko o rozwój klatki. Czyli normalnie pozycja kulturysty będzie taka. Owszem, sztangę powinien złapać też oczywiście mocno, żeby nie stracić siły i kontrolować ciężar. Ale dla kulturysty sztanga będzie spadać tu. Centralnie od słupka w górę. Łokcie nie muszą być do środka, tylko na zewnątrz, czyli klasycznie. Ale musi spadać za słupek. Klatka musi być podniesiona oczywiście, żeby nie robić takiego czegoś, nie? Tylko klatka do góry i wtedy aktywujemy te mięśnie, bo to jest wyciskanie na klatkę, a nie na plecy. Także mam nadzieję, że to Wam pomogło lepiej zrozumieć ten ruch i do zobaczenia.